На территории Чеченской Республики активными темпами реализуется программа переселения граждан из аварийного жилья. В 2020 году в рамках программы было расселено 764 человека из 30 аварийных многоквартирных домов. В общем, ликвидировано свыше 14 тысяч квадратных метров ветхого жилья, что превышает плановый показатель в 2,8 раза. Одними из счастливых обладателей новой квартиры стала семья Тепсуркаевых из Аргуна. Семья с тремя детьми ранее была вынуждена проживать в ужасных условиях. 23 августа 2020 года им было выделено новое жилье, в котором созданы все удобства. Квартираш хьалле Гагарина 7 Ӏийна, квартира 4. Квартираш яцара, ванна йоцуш, цхьа хӀума доцуш Ӏаш дара тхо, бакъдерг дийцича, дерг кӀанчаш дахкаделла дара, кораш дахкаделла дара. Всё новый администраци баьхкина, цара квартираш луш ю шуна аьлла, иштта Ӏаш дара тхо цу чохь. А мел ю шу цигахь Ӏаш? 20 лет яра со цигахь Ӏаш йолу, со йиъчхьана кхаьга. 20 шара Ӏийна, короче. Дом аварийный дара, да? Дара, чӀогӀа. Основной минус шу дара? Цигахь минус шу дара, рассыпаться деш дара тхан домаш. Каждый год ремонт еш дара тхо тхаьш. Ахчанаш вовшах а тухуш, домоуправленечара гӀо до тхуна, иштта ремонт хӀума еш, иштта накъосталла до тхуна и цара. А мила районехь дара шу старый? Гагарина 7, квартира 4. Район? Аргун, район, посёлок ю-кх старый. Кел квартира лой, и кхаа маца баьхкина, хьан баьхкина? Тхоьга администраци деана цхьана зудчо элира, тага зуда да деана, шу новый квартира шу лур йолуш хьадуьйла аьлла. Иштта хьадаьхкина хиъна-кх тхуна, хӀорш еш ю, йиний. Старые условия обновить йира, шайна кхаа баьхкина шайна, ощущение хӀума яра? Ха дика яра, Делахь яра. Без ванны яра тхан и квартираш, кхин тӀе чувоьду меттиг лартӀахь яцара, чувогӀу ход лартӀахь яцара, неӀарш йоьхна яра. Бакъдерг хӀунда ца дуьйцу, аса-м цигахь ремонт йинера гӀеххьачул, сайн чохь Ӏарийтера. Ӏан езаш ю-кх со аьлла, 4 шо хьалха ремонт йинера, тӀаккха баьхкича, сносить йийр ю аьлча, дог даьллера, бакъдерг хӀунда ца дуьйцу, чохь Ӏачохь цӀена Ӏама лаьий хьуна, мелла цӀано еза чохь. Иштта Ӏийна-кх тхо цигахь 20 шарахь. А коммуникацияш инженерный муха дара цига, хи, газ? Газ, хи нормально дара тхан, единственный, отопление еза яра тхан цигахь. Отопление еза яра тхан, отопление мо эр ду хьуна. Отопление тхан хьалха яцара, тхуна тӀаьхьа тесна ю отопление, 2011 годехь тесна ю тхуна, тхо пешаца Ӏийна, цул хьалха кора йолу пеш йоккхуш, иштта тӀеман хан чохь. Иштта Ӏийна-кх тхо. А, сейчас он жимма, цуьнан школе яхарца, дешарца проблемаш хилар шуьга? И инвалидный йоӀ ю сан. Коррекционный школе хала дӀаелла ас 8 шо кхаьчча, бакъдерг хӀунда ца дуьйцу, вес набрать ца еш яра сан, и почкаш сий, короче, лоьраш тӀе букет долура сан цунна. Эпилепси ю сан цунна диагноз, ледар ю-кх сан и йоӀ. 12 шо ду-кх сан цуьнан хӀинца. 13 шо ду, берийн амалехь ю-кх сан и йоӀ. Администраци кхаа баьхкинчул тӀаьхьа домаш дина долчу открытие йолуш кхузахь яра? Дера яра. Дукха хазахеташ еанера, бакъдерг хӀунда ца олу, чӀогӀа хазахеттера. Цигара сехьа девлча самукъане дара, хаза ду кхузахь. Ерг площадка яра детский, чӀогӀа хаза йина, массо а ма хаза дара цигахь. Хьуна бакъдерг дийца лаахь. Хьайн доланаш хьаэцна, хьайн квартира осмотр йича йоьлча хьуна? Мел хазахетера, тхана самукъане яра, елаеллера, бакъдерг дийцича. ЦӀийнан да, со цхьаьний деара кху чу. Цхьаьний чу деана, кӀант, бег тхой цхьаьний чу даьхкина, полностью обследовать, буьйсанехь хьадаьхкина, тхо хӀумаш хьайохьуш, хьуна бакъдерг дийца лаахь. Первый буьйса кху чохь яьккхина, до полный хӀумаш тхай хьаеана цигара. ЧӀогӀа хазахеттера, бакъдерг дийцича. Самукъане ду, шадерг ду. Единственное, лулахой цхьаьна ца нисделла тхо, и ду суна проблема йолуш. Цхьана домехь Ӏийнарш бу, иштта цхьаьна ца нисдалар, и ду, единственное, кхин хӀума дац сан. Тахана хьан йолу кхузахь условияш, перечислить йина, хьалха цигахь ца хилларг хӀун кхаьчна хьуна кху сехьа? Кху чохь ванна кхаьчна, отдельно кхочуш йолуш комнаташ кхаьчна, хьуна бакъдерг дийца лаахь. Цигахь чуьччу кхочуш йолуш хала хилар, шадерг хилар, новкъа хилар, дӀатовжа йиш яцара. Цхьа коталуш, дӀатовжа дог дохуш ма хуьлу, могуш воцуш хуьлу, и отдельно комната йолуш, и дика хета-кх суна. Эцу йоӀана шена чоь еш ма яй сан обычно. Цунна иштта аьлла хазахеттера. Чуьччу кхочуш хилча, хала хуьлу, всё равно семья хилча, кӀант, йоӀ хилча чохь. А хӀинца квартира чохь условия шо йолчу, именно условия проживания ду-кх вай, уллехь тӀе кхочуш, туькан хилар, и больница хилар. Массо а ма, ерг условия баккха, садик ю, больница ю, массо а ма ду-кх тхуна, хи ду чохь, деггум ду, довха, шийла хи ду, Хьайн дог деъча, шелвелча отопление, хьайн лато дог деъча, тӀе пӀелг таӀийча лета, а государственное отопление хала ю. Чохь апрель ма кхаьччина шелой до йоӀ сан шийла хилча мегаш яц. Иштта хӀума ду-кх вайгахь. Дела реза хилийла ала луур дара со массарна а, хьан лелийчунна а, къахьегчунна а, важа еллачунна а. Кадыровс елла уьш догӀанаш дӀало аьлла, и веана, цо дӀаелла ю уьш. Дала диканца бекхам бойла цунна. Массо а агӀо дика ду-кх хӀокхахь. Бакъдерг дийцича, неӀ тӀечӀаьхча гӀовгӀа а ца хеза хьуна, кор тӀечӀаьхча хӀумма а ца хеза хьуна, тишина ю кхузахь. А цигахь кораш первый этаж тӀехь йолуш гӀовгӀийча йоӀ сан ца магара. Цунна проблема хилар дукха гӀолахь. Цигахь Ӏачу Гагарина, 7. В 2021 году работа по переселению жильцов аварийных домов также будет вестись с опережением графика. До конца текущего года планируется ликвидировать весь объём непригодного для проживания жилфонда, предусмотренного к реализации до 2025 года. Это позволит обеспечить безопасным и комфортным жильём 2464 человека. Уже в ближайшее время 907 семей, проживающих в аварийных домах в Грозном, Грозненском и Надтеречном районах, получат ключи от новых квартир. Резван Расуев, Рамзан Мусаев, информационное агентство «Грозный информ».